أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха вай, إن شاء الله تعالى, вай дӀадоло ният долуш долу хӀума, Къуръан хӀора дийнахь цхьацца аят Ӏамор, иза, إن شاء الله تعالى, дӀадолор ду. Уггар хьалха вай Къуръан доьшучу хенахь, тӀаккха олуш долчу дашан тӀера. То есть иза «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» аьлла. ТӀаккха «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» бохуш долчу дешан маьӀна, цунна маьӀна хӀун ду? Я АллахӀ, со ларло хьоьца, шен неӀалт аьлла хир долу, гена даьккхина долчу шайтӀанах, цуьнан вонах ларло со аьлла, АллахӀе гӀо доьхуш ву-кх хьо. АллахӀ Деле хьо оцу шайтӀанах ларвар доьхуш. Ткъа АллахӀ Дала вайга аьлла, Къуръан доьшучу хенахь иза «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» ала аьлла. АллахӀ боху: «فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم». Хьо Къуръан деша волавелчи, хьо Къуръан деша хьуна лиъчи, «فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم». Хьо АллахӀца ларло шайтӀанах, тӀаккха гена даьккхина долу, АллахӀан къинхетамах гена даьккхина долчу шайтӀанах. ТӀаккха шайтӀа, вайна ма-хаъара, даим бусулба стаг, иза нийса новкъа тӀера ваккха гӀерташ, къахьоьгуш ду. Цундела вай АллахӀе عز وجل товжа деза, вай лардар доьхуш цу шайтӀанах, цуьнан вонах, цуьнан васвасатах. ТӀаккха шайтӀа уггар вай даккхий долчу Ӏибадаташах вай гена дахийташ, масалан, Къуръан дешар, тӀаккха еза Ӏамалшах йоккха Ӏамал ю иза Къуръан дешар, Къуръан Ӏамадар. ТӀаккха бусулба стаг дуьххьара цо олуш дерг хила дезаш ду-кх: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» аьлла. ХӀунда аьлча вай иза Къуръанах дӀа ца хьовзадайтархьама. ТӀаккха, масалан, масане Къуръан деша вай ваха хевшичи, вайн коьрта чу ца йогӀуш ойла юьсу, массо а ойла коьрта чу хьийза. ТӀаккха дан дезаш, хьуна цхьа уггар дона тӀаьххьара дан дезаш долу хӀума а хьан коьрта чу догӀу, цхьа баккъал цунах цхьа боккха болх хуьлий, хьо Къуръан деша ваха хиъча. Амма Къуръан вахьа а диллинехь, телефон хьа ма эццехь, мел даккхий гӀуллакхаш а цхьа дай хетий Ӏаддуьзда. ХӀунда аьлча шайтӀа ду вайн тӀехь болх беш, вай Къуръан ца дешийта, и Къуръан Ӏама ца дайта тӀехь къахьоьгуш. ТӀаккха иза вай мостагӀа ду, къематде даллалц иштта вай нийсонан тӀера даха гӀерташ хир долуш ду иза. ТӀаккха АллахӀа дуй бина цо: «فبعزتك لأغوينهم أجمعين», аьлла. Хьан сийлаллица дуй ма бу ас, ша берш галбохур ма бу ша, аьлла. То есть АллахӀан лайш ша берш галбохур ма бу ша, аьлла. «إلا عبادك منهم المخلصين». ТӀаккха хьан лайш биссарца мухлисин болуш болу. ТӀаккха мухлисин, то есть шайш цӀанбелла, цӀенна АллахӀан عز وجل Ӏибадат деш, АллахӀ бохург деш болу и лайш биссалц. Цундела вайна АллахӀа билгалдаьккхина и шайтӀа хилар: «إنه لكم عدو مبين», билггал шуна мостагӀа ду шуна и шайтӀа боху. Цундела вай я Къуръан деша ваха хууш: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم», аьлла, ала дезаш ду-кх иза. ТӀаккха АллахӀца ларлуш ду-кх вай, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш волу АллахӀца ларлуш ду-кх вай цу шайтӀан вонах. ТӀаккха «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم», иза дуьххьара сурат я Къуръан хьо деша дӀаволучу хенахь олуш ду иза. Я, масалан, хьайн цхьа Къуръан доьшуш хьан вогӀуш волуша, нийса сурат юьххьехь доцуш, я сурат юкъа ваьллачу хенахь сецца, хьайн, масалан, садоӀуш я кхана доьшур ду аьлла сацийкх ахь сурат. Юха и хьадилличи, хьо юккъара дӀаволучу хенахь: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم», аьлла дӀаволало. Хьайла бисмилла даккха а йиш ю цигахь, «بسم الله الرحمن الرحيم», аьлла. Кхин тӀаккха иза «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» аьллачул тӀаьхьа бисмилла даккха а йиш ю, хьо юккъара дӀаволуш валахь а. ТӀаккха цхьайолу меттигаш ю, тӀаккха «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» аьлла, бисмилла ца доккхуш, истиӀазатца кхачам бина дӀавур волуш. ТӀаккха иза доцца «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» бохучух дерг ду. ТӀаккха и «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» цигахь гӀалаташ, хуьлуш долу гӀалаташ муьлха ду? ТӀаккха иза наха АӀузу зал ду цигахь дерг, дал, зал. ТӀаккха и за метта за олу, роза или зай. АӀузу, аӀузу аьлча кхин маьӀна ду цигахь дерг. Цундела и олуш долу дош нийса ала деза. Зал долчохь за аьлчи маьӀна кхиниг хуьлу цигахь. АӀузу зал. ТӀаккха хӀара вай мотт юьхь хьалхахь, вай мотт хӀара кончик языка олу-кх, иза хӀокху вай цергаш юккъе хӀутту, то есть межзубный буква ду-кх иза. Зал олий. АӀузу биллахи, биллахи, Аллах, и лафзул жалала, цигахь кӀеда долуш ду лам, хӀунда аьлча хьалхахь касра деана дела, биллахи, аӀузу биллахи аьлча нийса дац иза. ТӀаккха аӀузу биллахи минаш шайтанир раджим. Шайтана о олуш ду, то олуш ду. Шайтанир раджим. ТӀаккха аӀузу биллахи минаш шайтанир раджим. Иштта, иза гӀалат ду, иза нийса дац, иштта алар. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Иштта ала дезаш ду иза. ТӀаккха иза доцца «АӀузу биллахи минаш шайтанир раджим» бохучух дерг ду. ТӀаккха цу тӀехь кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахи роббил Ӏаламин.